Halo guys, nyengir dia. Sekarang saya mau merekomendasikan buah dukuhin ya? Dukuh. Buah dukuh, buah yang ada di alam Sasak Panjang. Kalau alam Palembang banyak, nggak ada musimnya dia, makanya dukuh Palembang banyak deh. Kalau Panjang musim. Panjang ada musimnya, lagi langka punya udah nyamuk mulai dia. Iya. Banyak banget. Itu saya mau apa? Prepeo ya? Prepeo. Prepeo. Ya udah, apa dah itu namanya? Menjelaskan tentang buah dukuh. Buah dukuh. Buah internasional, buah dalam negeri. Ya, pokoknya itu. Juga. Tapi dukuhnya kudu saya petik dulu ya. Ya. Cut dulu nih, gue capek. Nah, ini dia dukuh. Ini pemirsa namanya dukuh, buahan asli alam tropis. Ini dia. Ya, buahan alam Indonesia. Kalau Palembang alam Indonesia bukan dia? Indonesia. Indonesia. Tapi kalau dari Palembang banyak dukuhnya. Iya. Nah, terus dukuh ini dari dulu yang saya tahu, kalau dibuka begini ada tulisan Arab ya dia. Iya, ada tulisan Arab ya. Karena dulu sejarahnya waktu buah dukuh ini masih kecil, ada orang Arab datang ke sini terus ditulis-tulisin tulisan Arabnya. Nih tuh kayak ini tuh ada huruf ini, jim, huruf jim. Nah. Tuh, ba. Ini sin tuh, huruf sin tuh. Oh ya. Terus rasanya juga manis. Cuman kalau dukuh sini biasanya ada bijinya. Kalau dukuh Palembang kan katanya nggak ada bijinya. Ada bijinya. Pohonnya juga sekarang udah langka. Cuman masih enak. Cuman dia tuh lumayan. Tuh. Tuh kayak Palembang kalau bijinya. Tuh. Hei, emang apa dukuh gua dipetikin? Emang dukuh siapa, Pak? Ah, kan dukuh orang itu akan petikin bae lagi dukuh gua itu. Dipetikin bae. Dukuh siapa dia kata dukuh lu dia. Jadinya lu kayak maling jadinya.